Moi shawng de hka wu hte jahkyawn ngu ai nga ai da. Grai tsawm la ai nam maling kata hta, hka wu ni gaw nga hkwi sha let, shanhte a prat hpe kabu gara let pyaw pyaw rai nga nga ma ai da. Dai nam maling kata hta sha, akyang n kaja nna, myit magaw rawng ai jahkyawn wa langai mi mung nga ai da. Dai jahkyawn wa mung, dai hka shi de sa nna, nga hkwi sha let, hka wu mung, shi hpe nga hkwi karum ya nna, jahta chyai let, manang byin wa ma ai da. Shan yan shada da, lu let, sha let, jahta let, galaw nga ma yang, lani mi hta, "E manang wa, nang ngai hpe lam shagu hta grai she karum nit dai. Nang hpe ngai shana shat daw mayu ai, ndai du na laban shana shat arau jawm sha ga i? An lahkawng grai she pyaw na hku rai sai. Sa wa rit yaw." "O manang wa e, she mai law, sa wa na yaw." Dai laban nhtoi du jang, hka wu gaw atsawm di shakya lang nna, namsi namsaw hpai sa let, shi manang wa a nta de pru sa wa nu ai. "E, e manang wa." "O, sa wa rit manang wa, la nga nngai, sa." Dai zawn shan lahkawng yan naw jahta nga ma yang, shat gawk de na manam pyaw la ai shap mai sama mung, hka wu a ladi kata de shang wa nu ai. Dai shaloi e, jahkyawn wa tsun ai gaw, "Manang wa e, lusha sha saga, bai, sha saga." "Rai sa, kawsi ai hte hkrak sha saga." Jahkyawn wa gaw shi manang wa n lu sha hkra, sha hpa hpe wan hpye hta bang nhtawm, sha ku ntsa e daw ya wu ai. "E manang wa, bai, sha saga le. Nang ra dik ai lusha re le. Sha ga." Dai shaloi hka wu gaw sha hpa hpe wan hpye kaw bang ya ai majaw, mau mahka mat lu ai. Jahkyawn wa gaw n-gun mi alu sha taw nga nna, hka wu wa gaw gade sha shakut yu tim, wan hpye hta rai nga ai majaw, n lu sha wu ai. "Wow, grai mu ai. Gara hku ta manang wa?" Ndaram mu ai shat mai gaw kalang mi mung nye prat hta n sha ga, gara hku mi rai rai, chyeju kaba sai, manang wa e naw wa sa na re. Dai shaloi hka wu gaw shat mung kawsi rai, grai myit n pyaw let nta de wa mat nu ai. Lani mi manang jahkyawn wa hpe bai matai htang na matu myit makun da wu ai. Hpang shani e, hka wu gaw shawoi na zawn sha pyaw chyai nga ma yang, a lu ai jahpawt, "Manang wa e, ngai mung nang hpe shat ma mi daw mayu la nngai law." "Aw re i, she mai." Dai shana aten du jang, jahkyawn gaw hka wu shaga da ai hte maren, lusha sha na matu pru sa wa nu ai. "Shang wa rit, shang wa rit, hkap tau la ga ai." Dai zawn shan lahkawng naw jahta chyai nga yang, hka wu shadu tawn ai shat maw shap mai, sama manam pyaw wa nna, jahkyawn mung hkum bai she kapya nga lu ai. "Bai taw, shat sha hpang wa saga, manang wa." Dai shaloi hka wu gaw hka nam tau hta shap mai bang nhtawm, la sa wa wu ai. "Bai, manang wa, nang sha ra dik ai lusha shadu da sai. Sha saga." Jahkyawn gaw hka nam tau hpe yu nna mau nga lu ai. "Nang ngai hpe ndai zawt hka nam tau kaw bang ya ai gaw, ngai kaning hku sha mai na law? Rai tim, grai kawsi sai majaw, shakut na sha yu na re." Dai shaloi Jahkyawn gaw namtau kata de n-gup shawn bang nna shakut lu wu yang, shi a n-gup bai n lu gang shaw ai sha chyat mat lu ai. Mara dat ya rit manang wa, ya kaw na, galoi mung n galaw na ni ai. Ya kaw nna manang kaja wa hpe n kaja ai hku galoi mung n galaw na ni ai, naw wa sa na. Ndai maumwi hta hkan nna, sharin la lu ai lam gaw, manang wa a gawng kya ai lam hpe yu nna, asawng ai lam gaw n kaja nga ai rai. Chyeju kaba sai.